Allora, gli RCN, TDR e Baffo si fondono in un video, è la prima volta Andrei via Ai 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 ai, allora Baffo, è da un po' di tempo che voglio proporti questa sfida Adesso te la dirò, sei pronto? Vai Però prima di farla, quanti like chiediamo per questo video? Insomma, Baffo e Bibo insieme? Minimo, minimo Minimo 23.000 Eh? 23.000 like? Va bene, allora ragazzi, Baffo dice così, 23.000 like per questa fusione RCN e TDR in un video Però sarà un video molto molto particolare e molto difficile Ti faccio vedere una cosa Lo vedi questo muro? Sì Ok Poi, la vedi questa, questo pavimento? Dai Questa scala qua La vedi? Ok Vedi queste build? Le vedi? Purtroppo sì Dovremmo vincere una partita tutte e due con le build già preeditate così Sei pronto, Baffo? No Io sto già ridendo per il muro così Vai, Baffo, dai Niente scusi, dai Hai vinto 45.000 dollari e non riesci a fare questa sfida, dai Allora Dove interriamo? Direi Al lago languido Eh? Ma sei pazzo? Va bene Andiamo al lago, andiamo al lago Va bene, va bene Non ce l'ho mai, lo so Sì, lo so che non ce la faremo mai, Baffo Lo so, lo so Oh mio Dio Oh mio Dio Ovviamente non puoi ripristinare, eh È qua fuori Ucciso? Let's go Easy Easy per Bibo, easy Oh mio Dio, il muro No C'è il muro, prendi da Aspetta, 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 aspetta Due, sono due No, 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 no Come faccio? Ma come faccio? Ucciso uno? Dov'è l'altro? Ucciso, let's go Mamma mia ragazzi Mamma mia Troppo forte, troppo forte E Baffo nella carriola E poi il pavimento Non dovevi mettere il muro E Baffo nella carriola Ah Potremmo anche vincere il primo tentativo Potremmo anche farcelo Sarà un po' un'impresa Ma Fai un tunnel ti do 10 euro Le ruote Ma io non l'ho mai vista con le ruote viola Ma Eh ma sono là dentro Sono là dentro, occhio Qua sotto, sono qua sotto Oddio il muro Oddio Non so cosa fare L'ho mandato in confusione Ok Dove l'altro? E qua, è qua, è qua Pompiamoli due, pompiamoli due Tre Due Uno Let's go L'acqua è una persona Sì Guida, guida, guida Lo cecchino Eh non mi fa guidare Non mi fa guidare Oh Oh mio Dio Vai vai guida Oh sono morto Scegli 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 Ma come sei morto Ma come sei morto Oh mio Dio Non c'è più materiale Devi curarti Ok ok Mi l'ho fatto ballare Oh sono morto Vivo Uno Uno è morto Uno è morto L'ha preso l'aereo L'ha preso l'aereo Stai bianco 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 Vai baffo Tanto esplode l'aereo Esplode esplode E let's go 20 bombe vivo 20 bombe per Bibo Ma se faccio 20 bombe così ragazzi Cioè boh Io lascio forte Non ti ve lo dico Sono qua Sono qua Sono qua Uno qui Con lancia razzi Perché lancia razzi Bianco Dov'è Dov'è Baffo bravo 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 No Ma che è successo Ma che è successo Baffo Baffo Non ci credo Ero crashato Bibo Baffo Era il game questo Ero Doveva rifarlo Doveva rifarlo Seconda partita ragazzi Proviamo Stark Baffo è pazzo Andare a Stark Andiamo a Stark Va bene Vedere Iron Man con i muri così Come fai Via via Mi ha ucciso Iron Man Vedere Iron Man con i muri così Come fai Buona granate Stavo usando granate Ben poteri Ben poteri Ehi non so usarli Usali te Ma come sei bloccato Anch'io Non ci credo Rompi il muro Ok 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 Non capisco dov'è E' qua da me Trettato Oh mio dio Oh mio dio Bianco Dov'è? E' qua dietro E' qua 21 Mi hanno investito Mi vuole investito Cosa vuole uccidermi investendomi Ero io Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Ucciso Non so come Non so come l'ho ucciso Giuro Questa è un shot Vai Baffo Questi sono nostri Sono là dentro Allora uno è lì Occhi i muri L'ho visto in diretta Provo a sedire sopra Due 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 Uno è bianco Bravo Sul best seguro Troppo facile Easy easy Vai vai Oh M'elicotto Sparali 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 Vai E' mio Quarta nave Distrutto Distrutto Chiedi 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 Andai a pushare Andai a pushare Andai a pushare Cos'hai che fatto Bravo Baffo L'altro qui Entali Trovo Baffo Sto scappando Entra box Entra box Si sono morto Mi ha ucciso Non ci credo E' sotto E' sotto E' sotto Le hai preso il muro così Le hai preso il muro così Sto male L'elicottero sta per esplodere Lo sai? Sì Ha cicotte di vita Sai che è un colpo E saltiamo in aria Vieni da qua Vieni da qua Ma sei scemo Ma sei scemo Ci sparano Scendi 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 subito Nell'acqua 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 Ce la faccio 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 Uff Per un Mamma mia Vivo per miracolo Ma puoi pushare Un modo per pushare C'è Ne vedo uno là One shot Morto Mamma mia Vivo Let's go Let's go Let's go Ma ce n'è uno Guarda me Baffo Te lo riesci a fare Eh spero Eh c'è anche l'altro Questo l'ho ucciso Eh insomma Insomma Non ce la faccio Sono morto Sono morto Non ce la faccio di vita Dov'è il fallo Dov'è il fallo No buffo Sono morto No Sono morto No I 90 Belli si 90 Me li insegni Ma vai vai Ce la fai Cosa sto vedendo Ragazzi Cosa sto Uff E mo E mo Metti capanne Metti capanne Non lo so No è Sei morto Sei morto Cosa ti pusha Ma quanto volte l'hai usato Oh mio dio Cosa sto vedendo Oh mio dio No Bravo buffo Occhio all'altro Eh Il problema è che quelli ti spammeranno fino alla fine Ok GG C'è un pesce C'è un pesce Prendilo Un piccolo partito Grazie a questo Ma cos'ha io ti vedo per terra E lì buffo Ma quanti poteri c'hai Non titta Vai che non titta No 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 Oh mio dio Buffo Cosa stai facendo No Sei morto Sei morto Sei morto Dove spammare Dove spammare Spamma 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 le piramidi Spamma le piramidi No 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 È qua No Vai buffo Ok Devo curarti No sei morto Ma c'è tre di vita No Finita così no Let's go Che culo Let's go Mio dio Tre di vita Stavo troppo morendo quando ho iniziato a fare i 90's Come hai fatto a vincere la GG Oh mio dio Allora Non so come Buffo Vabbè la prima partita Ho portato in carriola Qua Cioè chiaramente Ho portato in carriola Il signor buffo Un bel cozzo per me buffo È stata una sfida Un po' No difficile Sì Sì Era difficilissima Poi all'ultimo Mamma mia Ragazzoni Ci vediamo al prossimo video Se arriviamo a Quanti like Che hai chiesto buffo all'inizio 23.000 Se arriviamo a 23.000 like E buffo Potremmo fare un altro video Ma solo se ci arriviamo A tutti ragazzi Io più Yarnix di buffo E niente Ehehehe Ehehehe